Anda saya nikahkan dan saya kawinkan dengan seorang perempuan bernama Wulaningsih binti Bapak Teguh Wiono almarhum di bawah perwalian wali hakim yang telah mewakilkan kepada diri saya secara sendiri dengan membayar mas kawin uang Rp50.000 dibayar kontan. Saya terima nikahnya Wulaningsih binti Teguh Wiono dengan mas kawin tersebut. Saya bayar tunai. Iwan Pak. Kayaknya nggak ampun tapi monggo dirahmati.